pengantin lelaki pacik guys. Nah, ini makcik pengantin guys. Migo. Nah, ini orang perawan paling cantik. Oke guys, jom kita makan. Ramai tamu kita guys, full meja. Oke guys, jom makan guys.
Dan tunjuklah diri sendiri. Bagus. Bye-bye. Oke. Nak tahu lagi gaya macam mana? Habis sudah gaya.
Harus balong ang kaleman. Habis ang kaleman ng Uncle Boy. Ya, datang sa si Ayla. Si Ayla.
dipersilakan kedua-dua mempelai ke hadapan untuk memulai. Atau sama-sama. Okey, kita saksikan. Bagi semua pengundi, pasangan mempelai kita pada kita. 1, 2, 3. Ya, berikan tanda dulu kepada kedua mempelai. Ya, kasih dua lagi. Kasih lagi. Kasih habis. Nah. Okey, 1, 2, 3. Sayang, warna merah, bendera merah hati, penciptaan mereka. 1, 2, 3. Romantic. Tepuk tangan sekali lagi. Kita siap, siap.
Walau dirimu
Datang sila. Manok tua. Na manok keso. Ito manok tiol. Tapi. Gila. Bukan deh, kan gila. Ade, dia deh. Gila kamu, gila main ya. Pandai kamu, kopi. Keluarga mah gak kamu cacap sih. Dia deh. Ade, masuk deh. Yang gimana, Pak? Selamat ini ponco. Jangan keluar, dapat turun kan? Makasih mau diambil kali. Dan ketika ini semua. Oke guys, poco-poco pula guys. Ya, burung. Main ke burung. Tadi manuk pilih burung. Balik itu pilih. Abang, mana tuh bang?
Alhamdulillah majlis kita sudah selesai. Jadi masa untuk kita balik guys. Oke guys, sampai sini saja video kita pada petang ini guys. Jangan lupa like, share dan subscribe di Mama VE channel guys. Oke guys, bye.